丸ノ内線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は新宿、赤坂見附、銀座、東京方面池袋行きです。次は南阿佐ヶ谷、南阿佐ヶ谷です。ワンマン運転のお知らせです。丸ノ内線はワンマン運転を行っております。発車サイン音が鳴り終わりましたらドアが閉まります。ご乗車の際にはお手回り品を車両のドアに挟まれないようお荷物は前に抱えてご乗車くださるようお願いいたします。This train is bound for Ikebukuro. The next station is 南阿佐ヶ谷。出口は左側です。次は新高円寺、新高円寺です。The next station is 新高円寺。出口は左側です。東高円寺、東高円寺です。The next station is 東高円寺。
次は新中野です。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はお近くのつり革、手すりにおつかまりください。また網棚の荷物にもご注意ください。The next station is 新中野。出口は左側です。次は中野坂上です。乗り換えのご案内です。方南町行きは2番線、都営東江戸線をお乗り換えください。The next station is 中野坂上。Please change here for 方南町 and the Toei Oedo line.「
トロ丸ノ内線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は池袋行きです。次は東京医大病院前です。お客様にお願いいたします。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上通話をご利用ください。ご協力をお願いいたします。This train is bound for Ikebukuro. The next station is Ishishinjuku. 出口は左側です。次は新宿です。乗り換えのご案内です。都営大江戸線、JR 線、京王線、小田急線、西武新宿線はお乗り換えください。The next station is Shinjuku. Please change here for the Toei Oedo line, the JR line, the KO line, the Odakyu line, and the Seibu Shinjuku line. 出口は右側です。14時45分の発車です。2分ほど停車をいたします。ご乗車のままでお待ちください。
しました池袋行き発車いたします。次は新宿3丁目、新宿3丁目、伊勢丹前です。乗り換えのご案内です。副都心線、都営新宿線はお乗り換えください。The next station is 新宿3丁目. Please change here for the 副都心 line and the 都営新宿 line. 出口は右側です。東京メトロ丸ノ内線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は池袋行きです。次は新宿御苑前、新宿御苑前です。ワンマン運転のお知らせです。丸ノ内線はワンマン運転を行っております。発車サイン音が鳴り終わりましたらドアが閉まります。ご乗車の際にはお手回り品を車両のドアに挟まれないようお荷物は前に抱えてご乗車くださるようお願いいたします。This train is bound for Minneapolis. The next station is 新宿御苑前. 出口は左側です。次は四谷三丁目、四谷三丁目です。The next station is 四谷三丁目. 次
次は四谷です。乗り換えのご案内です。南北線、JR 線はお乗り換えください。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のため、やむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はお近くのつり革、手すりにおつかまりください。また、網棚の荷物にもご注意ください。The next station is 四谷。Please change here for the Namboku line and the JR line. 出口は左側です。はい、すみません。はい。あ、そうですね。はい。わかりました。はい。次は赤坂見附です。乗り換えのご案内です。銀座線、有楽町線、半蔵門線はお乗り換えください。The next station is 赤坂見附。Please change here for the Ginza line, the 有楽町line, and the Hanzomon line. は
ご利用いただきましてありがとうございます。この電車は池袋行きです。次は北海議事堂前です。ご利用いただきましてありがとうございます。この電車はワンマン運転を行っております。発車サイン音が鳴り終わりましたらドアが閉まりますので無理なご乗車はおやめください。出口は左側です。次は霞ヶ関です。乗り換えのご案内です。日比谷線、千代田線はお乗り換えください。ご旅行までお願いいたします。優先席付近では携帯電話の電源をお付けください。それ以外の場所ではマナーモードの設定の上、通話はご遠慮ください。ご協力をお願いいたします。The next station is Kasumigaseki. Please change here for the Hibiya line and the Chiyoda line. 出口は左側です。東京メトロ丸ノ内線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は池袋行きです。次は銀座です。乗り換えのご案内です。日比谷線、銀座線はお乗り換えください。This train is bound for Ikebukuro. The next station is Ginza. Please change here for the Hibiya line and the Ginza line. 出
東京です。乗り換えのご案内です。JR 線はお乗り換えください。ワンマン運転のお知らせです。丸の内線はワンマン運転を行っております。発車サイン音が鳴り終わりましたらドアが閉まります。ご乗車の際にはお手回り品を車両のドアに挟まれないようお荷物は前に抱えてご乗車くださるようお願いいたします。The next station is Tokyo. Please change here for the JR lines. 出口は右側です。次は大手町三景前です。乗り換えのご案内です。東西線、千代田線、半蔵門線、都営三田線はお乗り換えください。The next station is 大手町. Please change here for the Tozai line, the Chiyoda line, the Hanzomon line, and the Toei Mita line. 出口は左側です。東京メトロ丸の内線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は池袋行きです。次は淡路町です。乗り換えのご案内です。千代田線、都営新宿線はお乗り換えください。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はお近くのつり革、手すりにおつかまりください。また網棚の荷物にもご注意ください。 This train is bound for Ikebukuro. The next station is Awaji-cho. Please change here for the Chiyoda line and the Toei Shinjuku line. 「
口は左側です。次はお茶の水です。乗り換えのご案内です。JR 線はお乗り換えください。The next station is お茶の水。Please change here for the JR line. 出口は左側です。次は本郷3丁目です。乗り換えのご案内です。都営大江戸線はお乗り換えください。The next station is 本郷3丁目。Please change here for the 都営大江戸line. 出口は左側です。次は後楽園です。乗り換えのご案内です。南北線、都営三田線、大江戸線はお乗り換えください。The next station is 後楽園。Please change here for the Namboku line, the Toei Mita line, and the Oedo line. 次
左側です。次は茗荷谷です。お客様にお願いいたします。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。ご協力をお願いいたします。The next station is 茗荷谷。出口は左側です。次は新大塚です。The next station is 新大塚。
のご案内です。有楽町線、副都心線、JR 線、東武東上線、西武池袋線がお乗り換えください。The next station is Ikebukuro, the last stop. Please change here for Yurakcho Line, the Fukutoshin Line, the JR Line, the Tobu Tokyo Line, and the Seibu Ikebukuro Line. ですからお出口は左側です。お出口は左側です。まもなく池袋終点です。お忘れ物なさいませんようご注意ください。東京メトロ丸ノ内線をご利用いただきましてありがとうございました。出口は左側です。